វគ្គចុងក្រោយតាមពិតថ្ងៃនេះជំនួយប៉ុន្តែឥឡូវនេះសូមជម្រាបជូននៅព័ត៌មានជួបជាមួយនឹងអ្នកអាជីវកម្មផ្សារស្នួលចា៎បាទយើងបែកគ្នាយូរហើយតាំងពីមើលមកទល់មកពេលនេះដូចជាចុងប្រាំខែដែលខ្ញុំបានទៅជួបជាមួយនឹងអាជីវកម្មនៅផ្សារស្រុកស្នួលខេត្តកោះចេះ ដោយសារពីមុននោះវាមានបញ្ហាចម្រូងចម្រាស់គ្នារឿងលក់នៅខាងក្រៅលក់នៅខាងក្នុងបានអញ្ចឹងទៅឥឡូវនេះអ្វីដែលខ្ញុំចង់ទៅជែកគ្នានៅពេលនេះគឺអ្នកផ្សារឆ្លអ្នកផ្សារស្នួលខេត្តកោះចេះនេះគឺបានមកចប់ហើយបាទបានបញ្ចប់រឿងរ៉ាវអស់ទៅហើយឥឡូវនេះលោកអភិបាលស្រុកស្នួលលោកគង់កំនីបាទអភិបាលស្រុកស្នួលរួមជាមួយនឹងក្រុមការងារអភិបាលស្រុក ក៏ដូចជាក្រុមអាជីវករក្រុមគណៈកម្មការផ្សារបាទបានទៅចូលមើលកន្លែងទីតាំងកន្លែងលក់របស់អាជីវករនៅផ្សារស្រុកស្នួលពីមុនវាមានបញ្ហាអញ្ចេះអាជីវករនៅខាងក្នុងនឹងតវ៉ាថាមានអាជីវករនៅខាងក្រៅនឹងលក់ច្រើនបាទណាបាត់ណៃគ្មានសដាប់ធ្នាប់ហើយដែលធ្វើឲ្យអ្នកលក់ខាងក្នុងនឹងគឺគ្មានអ្នកទិញ ដោយសារតែអាជីវករខ្លះគាត់មានតូបនៅខាងក្នុងហើយគាត់អត់ព្រមលក់ក្នុងចេញមកលក់ក្រៅបាទប៉ុន្តែឥឡូវនេះដំណោះស្រាយទាំងអស់នេះបានចប់សពគ្រប់ហើយពីព្រោះកលមុនអាជីវករស្នើសុំថាឲ្យទៅលក់យ៉ាងម៉េចបើផ្លូវវេទនីជីភកជ្រាំគ្មានដបូលគ្មានប្រព័ន្ធលូគ្មានបន្ទប់ទឹកមានប្រគុណបាទហើយវាមើលទៅវាបដិឋានអាក្រក់បំផុតអញ្ចឹងហើយបានជាគេសុខចិត្តថា ចេញមកលក់ខាងក្រៅបន្តែឥឡូវនេះអាជីវករបានយល់ព្រមគ្នាហើយពីមុនរៀងចម្រូងចម្រាស់គ្នាបាទសម្រាប់អ្នកខ្លះលក់ខាងក្រៅលក់កន្លែងបេនឡានបេនម៉ូតូឯងបន្តែឥឡូវនេះគឺចប់សពគ្រប់ហើយដោយអាជីវករទាំងអស់នឹងយល់ព្រមសម្រេចថាដែលលក់នៅខាងក្រៅនឹងសម្រេចចូលមកលក់ខាងក្នុងហើយក្រោយពេលដែលអាជ្ញាធរនិងជាមួយនឹងគណៈកម្មការផ្សាររៀបចំឲ្យមានសណ្ដាប់ធ្នាប់បាទអញ្ចឹងឥឡូវសំខាន់ ក៏បន្តអាជីវកម្មសំខាន់គឺអ្នកដែលវិនិយោគផ្សារនឹងត្រូវតែធ្វើឲ្យមានអនាម័យនៅខាងក្នុងធ្វើឲ្យបរិស្ថានល្អបានគាត់ចង់លក់បាទបើសិនជាមិនមានទីតាំងសមរម្យល្អទេតើឲ្យគាត់ទៅលក់មិនកើតអញ្ចឹងមានរត់ចេញមកក្រៅហើយដល់អ្នកអត់ព្រមរត់ចេញមកក្រៅគាត់នៅដល់ខាងក្នុងអញ្ចឹងគាត់លក់វាមិនដាច់ដល់ពេលលក់វាមិនដាច់អញ្ចឹងត្រូវការតវ៉ាតតាំងគ្នាអ្នកនៅខាងក្រៅគាត់លក់ដាច់អញ្ចឹងទៅទុកតូបគា
ຈັ່ງຄືການຕໍວ່າສົມອ້າຍອະຍາທໍຊ່ວຍຮຽບຈໍາឲ្យພວກគេ bà sân chỉ miên là tập hiệp kia con à chi bà co dương đây kiên tạch tạch tấu chạm bị tốn can ta bị xài bà bộ chạm có hòm đây có hòm tấu cái lưu phiền mối về nấu cái khuyên cái khoai tạch đại bà chưa đoàn tạch đại là anh chẳng bà lạc chương khâu bà lạc nhạc tinh mình tâm tè bà bạc nhạc lộ đấy bà bạc nhạc thật tinh thiệt bà bà ta lâu chọn đăng mơ bàn châu tổ lục hàng không bình muốn lấy xa chú lúc đi on miên lỗi nè à lâu lụa pin mà đây pin mà đây à lâu mới chọn đăng mưa ta tu sửa nạ là bỏ chi và con nó còn vô chẳng mấy nó pin đây con trôi từ lụa hàng không mà sụp chửi à lâu lụa đã chuyên môn mua là hai đây xa bông bông nè còn lại nè sợi sạch những châu màu nè phô mê cái châu không này lụa tới ba po đi thay dương nè không nó lụa đạch xa bị bay chụp pin nhá xa bay chụp pin dương lụa đạch đó pin lấy lụa cả bị ba sọc chụp môi nhá à lại khang vinh dục nó quạt hạ ca nên là quạt oi nè thấy sạch và lại cho nó mau phụ nhóm nó lụt đặt chà hay mình chẳng tiết quạt đi tha miền cả bị vọt tim mũi cứ phẩy chung vinh xa nó về ô sạch hay miền ở gì tới miền sân đập nọm hay mình chẳng tiết khang ở nhà thâu đan đây cho mùi khang vinh dục cũng quạt hạ ca nè hiệp trăm xa nó miền sân đập nọm hay miền nào mày lụt và lại lụt vô ấy nơi khẻ ừ. Châu máu buồn phèm ngay chà cu xong nhưng nơi khẻ ừ. Lúc bu đi chăm xa còn áo châu châu mà thấy cả một ruộng khẻ của bạn lụi buồn nơi khẻ nhưng nơi chua không nông viên của bạn lụi đây vì nơi miền nẹ mộc miền nẹ khẩu chứ chà chà cu xong nhưng nơi khẻ đại đại
đạch đáy nè mình đạch bài mỗi đạch bài ở bà thả lụ đạch đáy chạy một khi này khá mô chạy nhập sai bò miên này khá mô bà thả đạch trần chạy này chạy hơi mình nhạc dùm phía môn mình liên sạch đó lại đã ao nhau một liên sạch đó mà chị có sọc nua khéo mẹ liên sạch đôi sạch chú có nhạc lụ sạch chú bàn xong mà nhỉ bà đó cũng là để bàn sọc xua khuyên chẳng cứ ở nhà thôi còn sợ bài chất hay kháng khéo mẹ có thư bọn miên tức còn sợ bài chất chỉ mùi nâng bà chia bố đoạn để còn lụ đạch hơi bà còn sọc xua khuyên sợ bài nâng cà rô xí chẳng bà sân như khuyên tấu chụp khuyên chung khuyên đột mòn bì bấy nâu nâng mọt tực ai mọt bằng nâng mỏng và hơi lâu ní chọn đăng mưa kháng lục chú vãi sọc sunul, bà, lúc chụp bài sốc sunul, lúc cung cầm ni, lúc miên, chút từ xa này cả đo được biết rằng mày, bà, hơi, prap và chia purot rằng mấy ban chỉ có ở lâu ní, lọt từ tăng từ sai co đã khi rương rau, ba từ cam phong ấy phong tàu sốc phong trong mồm pin như phong, bà, bà ta thi bằng pot đo đầm nọ sai chọp chọp group miên ấy sai đã khi tại đó, bà, chẳng ta đầm nọ sai bọc quạt nữa, quạt phơi được biết mày, chẳng chụp lục áp bà sốc sunul bà lục cấm cầm ni, lục cung cầm ni bà xong chuyện. Trong khi làm bị bòn đập bì cứ đào khi làm bị bòn đập bấy nấy cứ là việc khiêm chôn mà nó cứ chập đào một chiếc bờ rót có chập đào một cam và một cam còn quả lụa đại như này và chứng này dạo pin là dương phơ mà hốt đau ngay để tụ ban bom bom chiếc bờ rót để tụ ní chôn không tiếp sáng nó cứ dạo pin phải chỉ bằng môi khai và bằng môi khai chiên hơi để dương thơ rồi mồm để bàn sầm lại để xa dương dương ắt phơ ấy dương ắt thơ tăng liền mày bà dương phơ tam thứ mất ỏi bông thơ và đá phơ và đá dương tứ còn ăn vô còn chơi nhung vĩnh dương hai con màu bị chôn màu bị vô đẹp bị phải chịu bạc tiền bà bị vô dương hai dương tứ ở con chôn được vĩnh con chôn được vĩnh nhất còn chơi nhung vĩnh chơi nhung vĩnh dương bị vô này nó có tiết lút ra tại bông bông bị chìm vào đó nó còn vô đã lớn thì còn vô hai nhát đầy quật đầy mình vô vì muốn nó nhát đầy quật chẳng tại to ba để có chỗ mình pin chất nó ở vậy để chia ca đi chọn sản phẩm thôi bỏ nhà thôi lấy cái quạt sáu bài chất và quạt sáu bài chất mang theo quạt tháng quạt vô lai quạt quạt để dây lên như quạt thay quạt bàn thì chỗ lỗ nằm một lỗ nó là lấy quạt sò chừng muốn này và quạt lỗ nằm khé nhưng xong việc đấy thay cái này quạt lỗ nằm kháng cái quạt lỗ đạch lỗ đạch còn là lỗ đạch hay lỗ đạch những khóc nè nè kháng khăn ông kia sọc cho cái lỗ đạch nè kháng cái lỗ lỗ đạch tại nhà hàng cái đó ớt bằng buồn thì để xa có ớt miên ti cả lại có ớt miên ít loi nhưng có ớt bằng buồn này lụa đá ớt bằng buồn nẹt lụa đá thở bằng buồn chứng hay dương cất thầm mạch không nên nhà thầu những bác chỉ biết tâm về lượng nguồn này chúng ta xuống bằng buồn người ta dụng dùl và đó là nhà thầu nâng điệp chòm hơi và bàn tay cả điệp chòm này rương vì dù hơi tăng tỷ pi pon bằng pal pi pon bay là hốt đó pi pon đọc bay ví dụ cho nam hơi chân rương thì dù chân khi nhóm thử phơ ca nghiên đi mà ọt kho bán đây thì vô nhóm xung nhóm điệp thà nẹ kháng khăn nóng cô bị chưa bà rốt nẹ là kháng cái cô chưa bị chưa bà rốt không ai được nè chân khăn nóng nhà thâu cứ thà ở phụng mặt đáy chọn cô nam mới đè lùm bà đây cứ chọn ở bàn lụa đạch đối được khi trường này bà vậy để thứ mấy ở cột ở cột tổ chức ban đó khi bà bà tôi tên là chuẩn lý để quạt bàn lược bị dứt được sát bỏ quạt để tàu đỏ nè mấy con dây mấy là còn dây thà dương bờ sân thì thà châu tôi hái riêng tăng dương đỏ thòi tích mình đỏ thòi tích đầm bay rộng dứt được sát đầm bay sầm rộp sầm rú nắng ở bờ dồi quạt bà tăng tăng trắng ấy nè tăng ấy bằng trắng sáng chẳng sai đâu anh ấy chẳng sai đây nếu cho anh lưu dây thật tăng cho thư sinh nhanh nhé phải lo được cả na tăng nhưng tới thôi mà dùm hiên mà vĩnh là mấy hào con mà ọp rốn bởi dứt lại còn dứt ba có mọi gia tăng hết cho sùm rốc bốc châu thêm nó về lại cứu thân ạ ba việc đạch sai xây ma ba cả na dương sùm rốc châu tới việc đạch sai xây ma cái bờ bởi hiểm toàn dập hốt phong từ nọ từ khuôn chắc bộ dương dây chẳng cho sai tuổi nhóm dây qua miên cho ai sai tuổi và hai chẳng
yutta sa đo chẳng mơ bây giờ quạt bây giờ hai bây giờ là toàn yul quạt tàu vinh mò tàu mò tàu mò dây quạt yul hai ba chập đam thua chập đam thua ta thua hai dương chập đam thả thua hai bằng bộ nọ cái này à lấy dương kinh thứ ấy cha ai mà thả thứ ấy dương tấu thua luôn cái này cha ai mà té luôn cái này cha hai miền bảy hà ấy dương cùng 300 tàu prapra nâu hằng sa prapra nâu cá tiêm tia đỏ khô khâu nam muối dương prai nâu yến là cá son tân này cái này từ chè cái này chẳng tấu anh ấy chập đam thua cả na bờ sân chỉ tăng dương chơi ta sầm rốc tao tao bộ anh như khăng khăng này cầm lăng bên đây đây đường ấy bên đang thư ỏi đánh bàn nè thư đánh sai ỏi tăng đánh sai nên tao về nó mới đánh đôi cầm hắn đánh đôi bằng khóm à nu hơi đây chỉ ca cứu thân bà để đo chỉnh bà mẹ đo sai về mình chênh mẹ tự đo về mình chênh nhé ba không cho lom lát tao đo mình chênh tự đo về mình chênh anh tự đo mình chênh nhá nó ỏi lại tự đo kia với nhá bà thấy phù rốt cái chân đây nè có lâu đã thả lưu thả lụt đá chứ bạn ta ọt miên tờ bà chăm tốp đá chứ ọt miên tờ bà chăm đá chứ rưu có tờ xị đá bỏ kế anh ấy rưu xinh bà hơi cả lên mà rưu cạm xa xuông khát cả phung cha mà nè huynh rưu bị bà hát nâng rưu cả chết rồi đây đôi cả chết rồi ai lâu xong ôi ở nhà thơ kháng xa xuông bà khát cả phung cha mà mẹ ta mơ nó cũng rưu rồi bó xa snul ពួកគាត់យុទ្ធសាស្ត្រគាត់ដល់ឥឡូវនេះតូបប្រជាពលរដ្ឋគាត់នៅខាងក្នុងនេះវាអញ្ចឹងអត់មានលក់អីលីងចាប៉ុន្តែអាជីវករទាំងអស់ហ្នឹងយកមកលក់ឥឡូវលក់លក់អញ្ចឹងចង់រឹងដេកលក់មកបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះនេះគឺផ្សារសួងខាងក្នុងគឺវាលវឹងអញ្ចឹងតើអាជីវករទៅណាគាត់ចេញមកលក់ក្រៅចាហើយមកលក់ក្រៅលក់ឯណាលក់ផ្លូវបាទហើយមកចុះខាងក្នុងអីគេលក់អីដេកលក់ណែនេះគឺពួកគាត់មកលក់ខាងក្រៅអស់បាទពីមុនចាអត់ទេមិនមែនពីមុនទេឥឡូវហ្នឹងឥឡូវហ្នឹងនៅក្រៅហ្នឹងឥឡូវហ្នឹងអញ្ចឹងណានេះផ្សារសួងនៅកំពង់ចាមចាចាឥឡូវហ្នឹងគឺនៅអញ្ចឹងហ្នឹងចាចាហើយឥឡូវអាជីវករនៅខាងក្នុងគាត់សំណូមពរដូចរឿងនៅស្នួលដែរគាត់ថាសូមឲ្យអាជ្ញាធរប្រកាសឲ្យអាជីវករទៅលក់ខាងក្នុងទៅហើយយកកន្លែងនេះធ្វើជាផ្លូវសាធារណៈវិញទៅចាបាទចឹងរឿងរបស់ផ្សារផ្សារអាតែមិញណាផ្សារស្នួលមែននេះផ្សារសួងចាតែចង់ច្រឡំអាសួងហើយនឹងស្នួលចាចាបាទសដូចគេគ្នាតែមួយជើងណូអានេះស្រអួរចាចឹងចង់ឲ្យផ្សារសួងនេះអាញាធរត្រូវធ្វើគំរូដូចផ្សារស្នួលចាប្រាប់គាត់ទៅពយល់គាត់ទៅបាទឲ្យចូលមកខាងក្នុងមកប៉ុន្តែត្រូវធ្វើអំពីបរិស្ថាននឹងលូប្រព័ន្ធលូធ្វើទឹកប្រគុណធ្វើអីឲ្យច្បាស់លាស់ទៅបាទអញ្ចឹងហ៎ហើយឥឡូវនឹងអញ្ញាធរក្រុងបានប្រកាសហើយឲ្យគាត់ចូលទៅក្នុងប៉ុន្តែប្រកាសប៉ុន្តែគាត់អត់ធ្វើអាជីវករពេលខ្លះប្រកាសគាត់អត់ព្រមទៅទេដោយសារអត់មានការពន្យល់ណាមួយឲ្យច្បាស់ពីអញ្ញាធរអញ្ចឹងឥឡូវមានតែអញ្ញាធរខាងក្រុងនឹងពេលគាត់ចេញសេចក្តីប្រកាសជូនដំណឹងឲ្យប្រជាពលរដ្ឋបែរជាជូនដំណឹងនឹងឲ្យគាត់ទុកចោលគាត់អត់ទៅអនុវត្តចា៎បាទអនុវត្តអញ្ចឹងទៅពន្យល់គាត់ម្ដងហើយម្ដងទៀតម្ដងហើយម្ដងទៀតក៏ហៅគាត់មកទួយហើយធ្វើចលនាមួយដែលដោយសន្តិវិធីដោយទុនភ្លុនឲ្យគាត់ទៅលក់ខាងក្នុងវិញបាទព្រោះតែកណ្ណាធូរស្អាតទៅតលក់ខាងក្នុងទាំងអស់គ្នាអ្នកទៅទិញមានណានៅក្រៅចូលទៅខាងក្នុងដូចគ្នាឲ្យតែស្អាតតែកុំឲ្យតែផ្សារនឹងវាក៏ខ្វិចក៏ខ្វាច់ដែរត្រីសិទំនងទំនងនេះត្រីដែងត្រីដែងនឹងចាំអីណាចាំហ៎អញ្ចឹងវាមិនដែរត្រីណាដាំអីហ៎ហ្នឹងហើយដាំដូចតគួនមិនទេតែតែអាចឡើឯងដាក់ត្រីនឹងដាំយោត្រីនឹងយកទៅព្រោះដោះយោព្រោះដូចគេទៅដាំត្រីព្រៀតព្រោះមកណាបាទនេះសាសួងរឿងរ៉ាវវាប្រហាក់ប្រហែលនៅផ្សារស្នួលអញ្ចឹងសូមឲ្យយកទម្រង់ការដោះស្រាយអញ្ចឹងទៅមួយជំហានតឹងមួយជំហានធូធូតឹងតឹងធូធូតឹងតឹងធូធូទាំងអស់ដោះស្រាយចប់បាន
bạn lấy chồng cầu ní miền ca sơn sông chúng nó tay bậc ca thôi ấy cha cứ đầm nắng rơi ban cha chọc năng đường tẹt tông xa bạn cha cứ bong pro mua hột sáng cọt rơi ban ạt tạ phim nhiên ban nằng ban bạc bó cà phê thành phai pí khai đập pí rơi ban nơi mặt đống cha akia phai phai pí chọn từ một phần là riêng vị chia lấy dụ bà chịu cần thở cha cứ rơi ban rơi bó bong phơi mua thon cha rất chân à cứ miền ban bạc bó hai nằng ạt tạ nhiên ban rơi bó bong thon ra chân à cha bong thon ra chân á phần ba cha ban lư hai phong tụm nẹt tụm nón mò căn lê tu rập pháp phong chật pháp phai pháp phai muối hà pháp lệch na lệch na lệch lệch nẹt rập bán cho tôi mới xây lại gì và năng của ọt kịch ở vô lại à lâu nè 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 cát mới mọi khi mới cát cát kí cát kí cái này chà à lâu à nếp bọt đọt đầy dương hai tê tư thư quạt thư ấy bọt tê tê tư ọ côn tê bọt tư tê tê mô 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 khi mô mê mô vô bọt nếp đọt đầy khi mô mê nè sắp là cốt ao hát quạt mà vô tà lọc tư vinh nha nè thế để nà tư chân tê ờ nếp chặt tụ thay chi dần lan chất quạt lõ để quạt rước ba nếp vô mô ao dương chà bọt sân dì quạt tê tư lê nông bì là dương ao côn nè tê tư lê nếp bây ọ côn kê ọ côn nhạc rư hay mà tẹt tôn lần dương á chứ bảo anh ấy nấu dương ai cho vô mà tha nên mà chắc năng kia năng mà vô tôi vinh ở đây ở trong tao ở vô lời lươn bà ở chơi sli huy chứ ngay ở khơi chẳng hay còn phải chẳng hay anh ấy nấu dương ai tẹt tôi tôi vô còn mình chẳng bà nên nấu dương cứ tẹt tôi một con à nên chẳng mà vô đó nấu nấu giờ than đi hoang biên á mình này ờ ấy cái mình hả thon tay chân na bà khumui sấy cũng khumui sấy em tao thon tay chân na mà vô cắt kri năng cắt năng năng ấy cái này bàn bạc bó bà bàn bạc bó hay nâng tại nhiên bàn bạc mùi ná mà vô nơi thành đi hoang miên bà hai trăm vô bàn hai trăm ôi tê tự ở con kia bà con ở lấy dân miên ở chùm nối phạm rõ chốn bà cứ miên ở phạm rõ chốn một bị cài bảo tê dù ẩm nói chạy chốn đó cửa phá kê kê rõ năng chạy chủ rí miên tì bấng khăn khát bạc đầm bông ẩm nói phạm rõ chia tắc bạc phạm năng hạ phạm đà la mà rết chạy chốn khăn nông mùi cửa phá mùi cửa phá miên ẩn có mùi cửa rõ phạm mà phê pram kê lô gram kinh tế mông phối tật rây tật phê ưu tật đọc cố thân nằm bê đằng thạ vị cạ buôn mơn riêng rồi bác phạm rõ chốn khmai ru nơi cài bảo tế bàn chạy chốn đó bà chia bảo kê rõ chùm nôn phai phạm bì cửa phá ru nữ khăn nông không rõ cá จะคมรกามอนฮะหนังคมคณะหนังคมคณะคณะหรือมอจะฟรอกบอลวอลขัดบัตรดับบงเดฟเรย์ชอฟิลกี้ฟาบรอจุนมาปีประเทศอเมริกาฟาร์ดอเมริกาบริบรับท้าถ้าเป็นการตักอันนี้ฟรอกเชียงพรำปอนแต่ละอเมริกาบานมาปีจัดตักจัดฟาบรอฟทาวร์บอลบอลปอนกรมกรุฟาฟันเยอร์บอลเนฟเรย์ได้รู้เนื้อกลายประเทศเฟมเฟนคณีมีนมาปีฟาร์ดอเมริกาแคนาดาบารังประเทศออสเตรเลียจะเป็นนัดคณีมาเลยฟรอกกำนัดในขมายก็เรียงกี้ตามฟิทีได้ได้เมตาจะคือมีนปีฮาฟาบรอดับพร่ำเรือดลาอเมริกดำใบจากฝึกบอลเตี้ยนังแจจุนดาวครูฟาเกรกร้องนังแจจะเรียกเมียนตีปังจะให้ลูกเฟรมันต่อท่าบอลโอในมกปีประเทศกราอุมกเลยฟรอกมาเป็นนี้เมียนเคลียเชียงดับเนี่ยคือบานจะอ่อมน้อยนิดจ่อเตยใจตามพมได้ประชิบรอรู้เนื้อเมื่อเคยท้าเกรกร้องจะควักคาบต่อแพร่จะแจฟได้ดำใบไอบอลโอรู้เนื้อกลายประเทศบานเมื่อเคยแจฟได้ผ่องได้ให้เนเปตลับเตวิ้งนังคัดคอมน้อมเคลียเรียงเกตฝึกบอลเตี้ยนตามสถีมันต่อเตี้ยเนเปมกเลยฟรอกมาเลยกราวหรือกราวจ้าจ้าให้จ้าการแจกอำนาจนี่คือบตามจะตามตัวตัวห้องเมียนเนี่ยเฟรย์ชอฟิลกี้ฟอร์มอัมพีวันนี้เราโกนเฟรย์เมียนชั่วอังมวยลีฮาวฟามุยได้บานใบขี้เนื้อขนมชนะมวยป้อมประมาณร้อยเจ็ดประมาณใบเปย์เยอะแต่เชื่อบ้านเนื้อเหมือนตีเป็ดทมขัดบัดน้ำบองฟรับแต่ใบขี้เนื้อปีเป็ดนู่นเราหดมอกแต่มาดองมาดังจีโกนแต่รู้เนื้อตีนาเต็มบ่าวโกนแต่รู้เนื้อหนังเมียนบองโอนน่ะบ้านดังหนังสก้อฟงตุ่มเนื้อตุ่มน้องหมกเลยตัวฟ้าโฟนดับปีปีร้อยประมาณใบร้อยพรำจากเนื้อพนมเป็นเนื้อเฟรย์หนังจูนฝึกโกนจีตีกอบจัดอ๋อสมุยอ่ะสมุยตอนเนรุหรือก็สลับต่อให้แต่บัสนจินเนรุบองโอนาสกอสมุยไอ้จ่าอังมวยลีอังมวยลีเฮาสมุยมันดังอะไรบองมาได้จ่าบ้ามาได้เนี่ยประกาศรอนะบัสนจินเนรุให้ไอ้มาเตะตรงห้องมีบ้านได้มีเลขตัวซ้ำจ่าคือโฟนดับปีมาไพกุศห
6 3 0 5บาดហើយគាត់ជាទូទៅបងប្អូនខ្មែរនៅក្រៅប្រទេសមិនថាប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងបងប្អូនខ្មែរយើងនៅក្នុងស្រុកទេគឺតែងតែយកជំនួយនឹងមកឲ្យតាមរយៈហងមីហើយហើយជួបជាមួយហងមីហើយទៅជាមួយគ្នាតែម្ដងចង់ទៅរួមគ្នាចឹងហើយនឹងអ្នកនៅក្រៅចឹងគឺគាត់ឲ្យតែមកគឺសូមមកជួបជាមួយហងមីទៅជាមួយគ្នាឲ្យហងមីជួយដល់រោអ្នកដែលក្រីក្រពិតប្រកបដើម្បីទៅជាមួយគ្នា បាទហើយគាត់ជាទូទៅបងប្អូនខ្មែរនៅក្រៅប្រទេសដែលតែងតែឲ្យតែមកគឺសូមមកជួបជាមួយហងមាសទៅជាមួយគ្នាឲ្យហងមាសជួយដល់រោអ្នកដែលក្រីក្រពិតប្រាកដដើម្បីទៅជាមួយគ្នាបាទអរគុណណាស់ចំពោះសណ្ឋានចិត្តប្រជាពលរដ្ឋខ្មែររបស់យើងទាំងនៅក្នុងនិងក្រៅប្រទេសដែលតែងតែឲ្យតែមកគឺដោយសារតែបញ្ហាការទុកឃើញនៅលោកអ្នកថាអីចុះពាក់ខ្មៅឲ្យយូរមែនបាទខ្ញុំមិនបញ្ចប់ការទុកសិនបំពេញថ្ងៃបាទអរគុណទូទាំងនេះជូនច